Sobab song thanai 28 tarik 5 March 2025 ni salmario haino hai chini tiprasa takuk khoroksa Hyderabad do Samung Khaina ni hinai thangoi Samir ni mungoi khoroksa takuk thwithangamani kothuma wati sek jorao bufa molindro rupini tb bemar manjajak kedengma jora romuino thongoro klaija fiaba basala no asumsa Hyderabad do Samung Khaina thangthanio thuyo ni khnamani yagulo khnawi tongoi maya ngai nukao asugoi mogoi tongnani nangkha basalani mangkathai no nasingoi Kerai nukungni karonai tini bai thik 2 din kawi tongkha bini basala thaimani kothoma Hyderabad do tini suk jora tei tabubo mangkathai sopayako nasingjak tei amno karibo bo joto lokorongno kisa boni Samung eba chubachu damano hnai kisa koimo kamiwo teini bial kareni bial lamani bial ungmabai tabubo tei ningjangnai kerai nukawo haino gola bukja tei botol bukja haino nukawo klai tongo bufa yango kabui mogjak Bufani wanamong o wati sek jorao boni mangkathai sopaimani yagulobo bono kasto khainani kuno tiar kerai bol kerai logeo borok kerai obahai rang kerai aboni karonai bo asugoi mogoi tongnani nangkha sago bemar tei paithago para luku joto kisamisa thumui agoi tei thwithangjangnai Samir rupini bo talsani Samung khaimani salary bai bini mangkathai Hyderabad ni simi tubui khaitongmani kothoma bini kami Bhrigudas para mandai ardi block